Ersi sa lo kekreng lo hedi. Vangvepi pen tongtun pune. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-vlogs ke hedi, netum hem, nepei atum hem hedi. Nemi kecho, lasi nepo abang sang arnam kepidam loklo, pini ke anke nonve ke ok an kechopo, pini anerlo ta ok do he, phak ok do, anta nonve ke sop nete atum pen chetong longpo, tumpreng nete ta vangpo, phuloni nete ta vangpo, ke neta dopo, nebong atum abang mate vang longledetpo, latum ke school dokok, Diphu si dokok mati di, vang longledetpo, sop chetongpo, tumpreng nete pen chetongte arju ding olo mati di, lasi pini ke alangtum ta apor chance si vanglo. Nonve ke jo lapulo ning arongpo, sop chetong-et pen hedi, nepo ke sang arnam pidamlo, sa jun-et ajat-et pen. Neke lapu non Krisha aphan kepachoji pu jo, bonai pi-et le hedi, kehang loklo alang, pisar along si do, pisar along acharbak. Pisar along charbak lo. Pachopo, pangsam pi-et lo, non abang kevangpo, ke thak Krisha kevanglo. Pachopo ke, neta sajen paro pharkong pen, pharkong ke, ye, vang ma. Ya, vang, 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 vang. Vang, vang, idhar, idhar. Diaper ave lai phingrot po bo. Sang ma. Kali. Padam hai hui. Chodun. Mam chodun. Mam, mam jo, kechithi lok lo, chichini lo. Chala de bachon re. Hei. Me phin lang de ante ma an de. Chingkoi, chingkoi. Pacholang te laphan. Sang kimi lo lake, lapu ke sang mi arnam mepi aphan si sop siklap lo, lake aphrangsi ahor lo. Kove, bikron, tulsi, sang akimi, sang mi arnam pipo nonve ke sang kimi cholongpo, an kimi kechopo nonve ke nobhat ahut. Ik bar vel lang bo pai kangreng ta. Jo, nonve aphan hedi, phak ok ke-ur ekdom jo. Wow. Ersi sa lo kekreng lo hedi. Nonvepi pen tongtun pune 1.5 kg lo la hedi. Ako non arni kangsam ta vanpo. Arni kangsam ta ok vanpo. Vo. Kelang ok lahai lo. Jo, dip chek ke lapu e. Cruncher ta nangle le. Hello, Cruncher. Hi, pen he. Ho. Phone nangkehang lake, phone lang ta. Ho. Mo pen ke pakreng ra ok hedi. Bok bok pen itun lok lo yani. Bok bok pen kitun lok lo. Mo arlo pen pakreng ok. Phak ok lok si pathang ni tuni tu si kehen pen. Lake kreng abang ke, mo ke-ur abang ke, bok bok pen. Non lapu abang hedi netepo pulo pokak ok, lang ok, dukso, phak ok, lahai ta van-etlo, labang lang ok non dak ke fry ponpo pulo. Pen hen ta van, bonghom ta van, pulo, phak ok hala pakreng kre abang ke hen pensi tun-ik tho. Ne abang ke hala kreng abang ke bok bok pensi tundetlo mati di. Lasi non abang ke akecham abang ke hen pen lo tunpo, lapu ke osomar group lo lake, bacha party lo. Hala ke nepunu asu lo, nebong sopo lo hedi, Devalong lo, lapu ke Lirseng, Kronjir latum ke kejui lok lo. Katdor, katdor si hedi, non abang halatum banghini ke mobile si lang rong long ke la, inut abang ke pilo Krisha kejui ahormu pensi kejui-ik lok lo, jui thekpik lo, non ke osomar hejan mati chirudunde lo la ta hedi. Kejui dun aning cheparong dun sok lilo, ke parting dunji pupu pa hedi. Ahut pen parting thekdet ti, anke lapu ke nepei abang ke pila hem chamruk so atum aphan hedi, kangduk lo la, netum hem ke anmi cho tame ingduk pondet ti mati di. Ajo abang ingdukpo, anerlo abang sang mi arnam pipa he, lapu ke nephi, nephu, nepisar, nepunu, ne-ik atum aphan hedi, ingduk ponlo ladak ke, ne-ik banghini do mati di, latum aphan ingduk ponlo. Nepei abang ke lapu ke an horbom, ajat bomlo, nepei pen nepo si halapu ke klemvetlo latum aphan hedi, pini vetlo. Ne abang ke kong-er dokok ma hedi, odun longledet titi lo chiru vong ti. Kecho video abang ke en thu longledet lo ne abang hedi ladak he an kecho ahut chetong olo monit hedi, en longledetlo. Athema ne sopi kechiru ame kejang pu ma hedi video en dun longledet amat la animi kecho video ta adha avelo ne along ke en dun hoi titi lo. Lason lo osomar pen ke hedi bor-i pu he apo aphan ta phone piji pu along ke apo ta video en longledetlo, alang along phone avedet ma hedi kam utpat amat, la kecho ahut ta video abang en longledetlo lapen han hai ketun ta paklang et longledetlo. Angton pen ahan ke he. Sitame un-an pang bor-i pulo la. The next day. Itum ke pini Kamal Jyoti aphan school thon unpo, dada aphan diba. Dorja khulo. Bang school phone de dei. Pai jabo. He. Ma. Ye. হাতত লাগি গ'ল। Okay, দাদা, দাদা, দাদা। Tang nang. Phone tang nang. দাদা। এক ভাই স্কুল। তাৰ দাদাক দেখা পালে খুব ভাল পায় সি। এই লে, দাদা। দাদা। Tight kor. Tight khalam, bela. Kechelem pon lok la chengke gari ar le. Dada na mama? Ada, hende. Ei le. Ei le, ei le, ei le. Ada, ada. Khirki bon. Kechelem pon lok la. Ai, pani chedok pik la tengke. Dini first time na mama, ada school na? Ate ta. Hey, Dima. Geligen mama, geligen. Besul belai mama, besul be. Ada, na? Ada, Komol Jyoti hende. Dang nang I card bai oi. Ayo, ayo, hama, hama, hama. খুব ভাল পাব আৰু এতিয়া C. I card ধৰিব পোৱা কাৰণে। Bye bye mama, bye bye. Bye gen, bye gen. Komola Jyoti hende. A B heile. Komola Jyoti na Komol Jyoti, ha? Nungni ada nama? Mama? Sur bele. Ding ding ding. Ding ding ding. Atum ke ro sok ro tanglap le, already do mar hedi. Theklong pameme la. Kronjir ke apra. Hello, Kronjir. Netum ke hedi non, pila netum hem a-oso aphan school thondunlo. Komol Jyoti aphan langhin an. Jo latum hedi ke chamar kon lo. Lake I card, ai, ba. Atai pen I card mungin. Ai de, ai de, ai de. Hama, hama. Sis, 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 nungni dada ya. Hama, mama. Bye, good. Dang na. Good boy, lai bag dong tho. Bag a letra si, birat letra. La hedi apai atum apo atum kam keklem ma he. Netum si kethondun hodai ta. Punu si thondun ver tilo non me. Morning, morning lote. School chutti time তো তোৰ বাবাই ল'ব আহে ন? স্কুল ছুটি হ'লে? মৰ্ণিং হ'লে তোৰ দাদি থ'ব যায়। স্কুল ছুটি হ'লে তোৰ বাবা ল'ব যায়। এই হামা। Hama, mama. Ini dada ya si. Ai, ai. Tractor aphui bai, mama gari aphui bai do. Laso turning along ekdom dikdar pik dikdar. Machine नया लेके आया। धान काटा मशीन। धान काटा मशीन इतना अच्छा। है ना? हाँ, अच्छा है लेके। अच्छा वाला है क्या? कौन लेके आया? भाई। इतना बड़ा। Laso adim siksak pik la turning along hedi. Panigaon along he. Tovar, anta non bai tovar mi-olo mati. Da, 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 kijui ponlok lo jolo teme. Kronjir abang ke ha, angprang si do. 8 baji school na? No, no, no. Then कितना? 9। 9 बजे? हाँ। इतना जल्दी आ गया हम लोग। 8:34 ही हुआ है। हाँ, 8:34। Yes. Hama, hama. Mare, dhuku dhuku mare. Mare dhuku dhuku. Okay, langhin an pali lang de. तुम्हारा स्कूल का नाम क्या है? UN। UN what? Academy. UN Academy. আজি বিদাংশ্ৰী ইণ্টাৰ স্কুল নাই নেকি? Exam. Oh, pini ke nangtum exam, nangtum Bidangsri atum school le nanglele. Hoi. Daksi Bidangsri aphan school pada. Dak le Bidangsri ta school le. Oh, apa? তোৰ মা ক'ত বহে কিবা, বাবু? তোৰ মাটো ক'ত বহে? ভিতৰতে থাকে? নাথাকে। Lirseng ta dak lo, ma to nangkang. Dak lo Lirseng ta. Ba, hanang ajor bang do yo. School along hanang ajor. Itu Dipongkor. School. Oh, nani karne. Eh, de, de. Komal Jyoti ko. Bye bye, dada, ande. Bye, dada. সব একদম গৈছো। এইটো বাইদেউ ছোৱালী। Oh, oh, oh. ইয়াত lo yo, school ke ladak lo yo. পहुंच गया। মা যা দে। কি খাব? कुछ भी नहीं। এইফালেহে ভাল ন, চাফা স্কুলটো, গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলটোহে ভাল। কি খাবি তই? দোকানটোকে চাই আছে। এইবিলাক কি পেট ভৰিব? কি পেকেট বস্তুহে খাব? স্কুলটো লাগে। এই, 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 ভালকে যা। 10 টকা লগত জুৰিব। আৰু ল, আৰু 10 টকা ল। ঐ, বাবু, জ্বালা বস্তু নাখাবি দেই। জ্বালা বস্তু নাখাবি। হয়। হয়। চলো, prak do noi. Bye bye. Kurunjit ko bye bye na se. আমি নাপায়। গ'ল, সেইয়া। কি, ভোক লাগিব কি? Abang ke school thondun-et pen hem chedampo. Amat damde ko dak dukan pen hedi biscuit hai nangpipon nang pini, sokorot patang nama tidi netum sok hai. Lasi sa kejun aphan biscuit ning tu, oh, neli ke loket na lo. Oh, pu anung si dokok dak pen chejok plot. Lasi hotel along pen pini chomesen na biscuit keponpi ta ho. Sa kejun aphan pon. Chelem long la mo ke ik pen non bang ate pen pen chelem na. Singjam si lake. Chithi chi enon edala. Hey, mama, hi lage lage re? Chelem dun thek thek la. Nelo, pune. Ate pen. Chichori. Ari chichori, no, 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 no. Ari chichori. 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 No, no. Chichori. Dima, jo sajan teman kurma pen nimki si ponpilo. Lale. Non adha dorani si dolo tha. Lasi. Sa pajun aphan lo, halahai biscuit ta pon ong lo ma lasi, lasi pavan toi lo ni. Si beta biscuit di chugi, chusile dei mati di, lasi la ponpilo. Non pitong enam thulang ne. Pulu thinta ki ke chari han ta kalom ne. Non abang ke, hem nangle-et ako, isi kedam thupo, sokorot tempat. Miso do? Kot musa bus, oh, tak situ. La ulai thase, Lirseng yellow color. Oh, wah. Itum magari lo mesung tumpak lelo hudak yo. Thun lo. De, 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 ven, ven thor thor no. Mo kulet pen. Kulet pen. Gari along meso dopik. Niki hiji sal pai thondon po, ni supi pani jo dah yo pisar no te kangbo. Ketang po bukan ni, tang ni, tang ni, emhang le arong do jo. Arni ta keso. Chata chevan ve churuni churuna ta gurom pe. Kreng ang ung lo ning kreng ma lang chikle ada po ke. Ha, Han mi ke hu dak gari along si dak ulai le dalo. Rong da so le le. Mora peri ke chechok ning ta do hi vot hi vot ansi lo. Ketang lo yo long thuthu do ma ve. Eh. Lalo pang-i pamining horjun. Hoi. Ong long di ho. Lalo horjun ready pulo ke punu. Oi, koloni tel rot le. Hala jo. E punu padra la. Modra sa nak tum dun. Ma o. Non di sina herang polo. Uthai dun. Oi, kori. Khor alang, khor alang dak dak oi. Dak tu, dak rong piam eh. Anu kalau asok ke? Asok ke? Choklo ma ha? Itu. Kurma. Belek dun, Trishul. Na leg piece. Leg piece. Chicken leg piece. Mitha bostu. Chokro repet tang aparty kurma pen nimki. Chome o. Netum ang non de ke tangte. Sajun po non ke di. Sajun po. Sak khabi. Sak khai jabi. Mot khabi. Sa. Mot khale khora. Experience कैसा लगा आपको धान काट के? बहुत मजा आया। और भी काटना है? जाओ उधर, वो बुरी অকলে কাটি আছে। ये तो बोरा धान है ना, इतना ठीक नहीं है। সব ভাল হৈছে না, চব্জিটো? Di, phak-ok ra chumi o. ভাল লাগিছে, phak-ok আৰু বকবকটো ভাল লাগিছে। হাঁসরং বোলে মাংস দিয়া নাই।